Herkese merhaba, iyi akşamlar. 네, Ben Atomic 로얄 마스터 준, çok memnun oldum. 여러분 반갑습니다. 오늘 5월 17일 일요일 저녁 팀 FC 줌 회의를 시작하도록 하겠습니다. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün 17 Mayıs 2026 Zoom toplantımızı başlatıyoruz. 여러분 한국이 날씨가 굉장히 많이 이제 더워졌어요. 여름이 다 된 것 같아요. Kore'de havalar oldukça ısınmaya başladı. Neredeyse yaz geldi. 여러분들 복장 보니까 튀르키예도 굉장히 많이 더운 것 같아요. Sizlerin kıyafetlerinden de anlaşıldığı kadarıyla bayağı sıcak sanırım orası da. 더운 날씨 모두들 건강 조심하시고요. Sıcak havalarda sağlığımıza da dikkat edelim. 이번 주에 제가 한국 석세스 아카데미에서 로얄 마스터 승급식을 했습니다. Ben geçtiğimiz hafta Kore'deki Success Akademi'de Royal Master terfi kutlaması için sahnedeydim. 여러분들의 리더분이신 스타마스터 승급자분들과 함께 승급식을 진행했어요. Ve sizlerin de liderleri olan Star Master'larla birlikte bu kutlama törenini gerçekleştirdik. 아직도 그 감동이 가지가 않습니다. Ve o duyguyu hala yaşıyor gibiyim. 제가 로얄 마스터로 승급할 수 있었던 거는 여러분들을 만날 수 있었기 때문이에요. Benim bugün Royal Master olabildiysem sizlerle bir araya geldiğimden dolayıdır. 여러분들과 함께 엄청난 성장을 하고 있다는 생각이 들면서 정말 여러분들을 만난 거는 제가 정말 행운인 것 같아요. Ve sizlerle birlikte olup bu kadar hızlı gelişmem benim için sizlerin bir şans olduğunu gösteriyor. 제가 로얄 마스터 했다는 것은 여러분들도 할 수 있다는 거잖아요. Eğer ben Royal Master olabildiysem bu sizlerin de yapabileceği anlamına geliyor. 그 다음은 여러분들 차례예요, 이제. Bir sonraki sıra sizlerin artık. 여러분들이 로얄 마스터가 되기 위해서는요, 이 지금 하고 있는 시스템에 절대적으로 참여를 하셔야 되고요. Ve sizlerin de Royal Master olabilmesi için bu toplantıları aksatmadan katılmanız gerekiyor. 같이 성공하고 싶은 사람을 초대하는 거예요. Ve birlikte başarılı olmak istediğimiz kişileri davet ediyoruz. 그렇게 해서 같이 성공할 거예요, 우리는. Ve bu şekilde birlikte başarılı olacağız. 여러분들 희망을 가지시고 우리는 반드시 성공할 수 있다는 생각으로 오늘 하루도 힘차게 시작해 보겠습니다. Sizler de umudunuzu devam ettirerek mutlaka bu işte başarılı olacağınıza inanarak toplantımıza başlayalım. 자, 오늘도 너무너무 중요한 제품과 사업 강의가 준비되어 있습니다. Bugün de yine hem ürün hem de iş sunumumuz olacak önemli şekilde. 여러분 노트와 펜을 준비하시고 집중하시고 켤 수 있는 분들은 다들 카메라 켜시고 오늘 끝까지 한번 집중해 보시면 좋을 것 같아요. Not defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayıp odaklanarak dinleyelim ve kameralarımızı açıp odaklandığımız halimizi de gösterelim. 네, 첫 번째 순서는 우리 원 샤론 노즈 마스터님의 제품 강의로 시작하겠습니다. Şimdi ise ilk sırada Şerinaz Master Yovon Hanım'ın ürün sunumuyla başlıyoruz. 요원하는 부일은 네, 마이크 소리가 안 들려요. 안 들리네. Teknik bir arızadan dolayı sizleri biraz bekleteceğiz. Mikrofon sorunumuz var şu an. 고장 났을까요? 자, 지금 지금 우리 원 어, 하느께서 준비하는 동안 들리나요? 이제 네. 들려요. 오케이. 네, 알겠습니다. 시작하도록 하겠습니다. 반갑습니다. 노스마스터 영원입니다. Merhabalar, memnun oldum. Ben Şerinaz Master Yovan. 화면 공유하겠습니다. Ekranlarımı paylaşıyorum. 네, 오늘 제가 소개해 드릴 제품은 우리의 가장 대표적인 제품 앱솔루트 스킨케어 세트입니다. Bugün sizlere anlatacağım ürün ise hepimizin severek kullandığı Absolute Selective Skincare seti.
피부 나이를 10년 어려지게 해주는 앱솔루트 세트의 어떤 성분이 들어있는지, 어떤 기술로 만들어졌는지 자세히 알아보도록 하겠습니다. Ve cildimizi 10 yaş daha gençleştiren Absolut Selective setinin hem içeriğine hem de nasıl bir teknolojiyle üretildiğine bakacağız bugün. 여러분들은 화장품을 선택하실 때 어떤 기준으로 선택을 하실까요? Sizler bir cilt bakım ürünü seçtiğinizde neyi baz alarak seçiyorsunuz? 화장품의 향 또는 원료 또는 용량이 많은가, 어떤 브랜드가 어떤 성분이 들어있는가 여러분들 살펴보시고 계시죠? Sizler de bir ürün aldığınız zaman hangi kokusu olduğu, markası, ürünün miktarı veya ana maddesi, içeriği hepsine bakıyorsunuzdur, değil mi? 우리 모두가 쓰기 전에 소비자의 관점에서 봤을 때 어떤 기준으로 화장품을 선택을 해야 하는지 올바른 기준 세 가지에 대해서 먼저 알아보도록 하겠습니다. Ve bir tüketim ürünü aldığımız zaman nelere dikkat etmemiz gerektiğini kabataslak bir bakalım. 먼저 화장품을 선택할 때 가장 먼저 보아야 할 기준은 회사라고 생각을 합니다. Öncelikle bir cilt bakım ürünü seçtiğimiz zaman şirketin nasıl bir şirket olduğuna bakmamız gerektiğini düşünüyorum. 피부에 직접 사용하는 제품이기 때문에 그 회사가 어떤 철학을 가지고 제품을 만드는지, 어떤 방식으로 원료를 선택하고 제품을 생산하는지 굉장히 중요할 것 같아요. Çünkü cildimize süreceğimiz bir ürün olduğu için şirketin felsefesi, hangi içerikleri kullandığı, üretiminin nasıl olduğu ve bunların nasıl kalitesinin kontrolü yapıldığı bunlara bakılması gerekiyor. 겉 포장이나 어떻게 광고하는지보다 그 회사를 믿을 수 있는지 확인하는 게 첫 번째이라고 생각합니다. Dış görünüş veya paketlemesine bakılmaktan ziyade şirketin sistemine bakılması gerekir. 그래서 애터미는 한국에서 시작된 글로벌 브랜드입니다. Atomi Kore'den başlayan global bir şirkettir. 가장 좋은 제품이 아니면 만들지 않겠다는 신념을 가지고 있는 전 세계 26개국 이상에서 신뢰받는 글로벌 회사입니다. Ve en iyi ürünü yapmadığı sürece bunu satışa sunmayan 26 tane fazladan ülkede ise aktif bir şekilde kabul gören bir şirkettir. 그리고 애터미 화장품은 콜마라는 회사에서 화장품을 만들고 있는데 많은 우리들이 많이 알고 있는 명품 브랜드를 만드는 회사이기도 합니다. Ve Atomi ise ürünlerini Kore'de Kolmar fabrikasında üretmektedir. Bu fabrikada ise birçoğumuzun bildiği birçok ünlü markalar bulunmakta. 그리고 두 번째 기준은 저는 이제 전후 결과를 제대로 확인하는 것입니다. İkinci kriter olarak ise ben öncesi ve sonrası fotoğrafların mutlaka karşılaştırılması gerektiğini düşünüyorum. 많은 소비자들이 화장품을 고를 때 진짜 사용하고 있는 고객들의 후기를 먼저 살펴보시잖아요. Ve sizler de bir ürün aldığınız zaman tüketicilerin kullandıkları ve sonrası deneyim yorumlarına bakıyorsunuzdur, değil mi? 그런데 지금 화면에 보이는 이제 원래 유명한 사람이 왼쪽 sa진은 제품을 사용하기 전이고 오른쪽 사진은 제품을 사용한 그 광고의 모습인데요. Bu fotoğrafta gördüğünüz ise ünlü biri ve soldaki fotoğraf ürünü kullanmadan önce, diğeri ise kullandıktan sonra bir yaptığı reklam çekimi görsellerinden. 근데 이 배우가 손에 들고 있는 화장품을 사용해서 예뻐진 게 아니라 원래부터 예뻤다라는 것을 확인할 수가 있습니다. Ve buradan baktığınız zaman bu kişinin elinde tuttuğu ürüne bakıp bu kişinin bu ürünü kullanmadan önce de zaten güzel olduğunu görebilirsiniz. 그래서 실제로 내가 사용을 했을 때 나도 효과가 있을까라고 이제 확인을 하기 위해서는 진짜 모델로 삼아야 하는 것은 실제 사용 고객들의 전후 변화라고 생각을 합니다. Ve bu ürünü kullandığım zaman ben de böyle bir etki görebilir miyim diye düşündüğümüz zaman aslında gerçek tüketicilerin kullanım görsellerine bakmamızın daha önemli olduğunu düşünüyorum. 그래서 이제 한국에서 제공되고 있는 전후 사진을 가지고 와봤어요. Bu yüzden ben sizlere Kore'deki birinden öncesi ve sonrası fotoğrafı getirdim. 입 주변에 이 팔자 주름이 굉장히 옅어질 확인을 할 수가 있고요.
Ve burada baktığınız zaman fotoğrafta nazolabial çizgisinin derin olduğunu görebilirsiniz. 그리고 두 번째 사진은 눈가 주름과 또 팔자 주름이 개선된 것을 확인할 수가 있습니다. Ve bu fotoğrafta ise hem göz kenarındaki hem de yine nazolabial çizgideki gelişmeyi de görebilirsiniz. 그리고 세 번째 기준은 임상 실험 결과예요. İkincisi ise klinik deney sonuçları. 우리가 화장품 상세 페이지를 봤을 때 왼쪽 게 사진은 그저 모호한 효과를 글로 나타내며 광고를 하고 있고 오른쪽에 앱솔루트 이 자료는 실제로 임상 결과를 수치로 나타낸 자료가 비교적으로 확인할 수가 있습니다. Ve herhangi bir yerde baktığınız zaman mesela soldaki gibi bir fotoğraf görürsünüz. Kullandığınız zaman cildiniz bu şekilde olur denilir. Ama Absolute Selective setinin ürün açıklamasına baktığınız zaman bilimsel deneylerin sonuçlarıyla birlikte karşılaştırılmasını görebilirsiniz. 이 임상 결과라는 것은 단순한 마케팅이 아니고 실제로 어떤 효과를 na타내는지 증명하는 자료가 되는 거예요. Ve bu klinik deneyler sıradan bir pazarlama stratejisi değil, gerçek bir ürünün işe yaradığını kanıtlayan görseller olur. 그래서 즉 효과는 느낌이 아니라 정확한 수치로 증명이 되어야 합니다. Bu yüzden bu kanıt ise hissedilen bir kanıt değil, gerçek anlamda ilerlediğini gösteren deneylerle yapılmalıdır. 그래서 이 자료는 35에서 55세 사이의 여성들이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어 세트를 4주 동안 사용을 했을 때 나타난 피부 변화의 결과입니다. Bu görmüş olduğunuz klinik deney sonuçları ise 30 ila 50'li yaşlar arasındaki kadınların 4 hafta boyunca kullanmış olduğu ürünlerin sonucu. 단 4주 사용만으로도 탄력, 보습 등 전반적인 피부 상태가 이렇게나 눈에 띄게 좋아졌다는 것을 확인할 수 있습니다. Ve sadece 4 haftalık bir kullanımda bile kırışıklık, nemlendirme veya cilt elastikiyeti, sıkılaşma ile ilgili sonuçları bu şekilde görebilirsiniz. 그리고 앱솔루트 세트의 정말 자랑스러운 부분은 화려한 수상 경력인데요. Ve Absolute Selective seti ile gurur duyabileceğimiz ödüller de vardır. RS52 장영실상, NEP 인증, 세종대왕상, 세계 인류 상품 인증까지 무려 이 네 가지의 상에서 인증을 든 이제 자랑스러운 애터미 화장품입니다. Ve IR52, Chan Yongşil ödülü, NEP sertifikası, Kral Sejong ödülü ve yeni nesil dünya birinci sınıf ürün ödülleriyle de bunları alarak oldukça gurur duyabileceğimiz bir ürün haline gelmiştir Absolute Selective seti. 그중에서 가장 우리가 주목해야 할 그 상 중에 하나는 바로 세종대왕상인데요. Bunların içerisinde ise bizim en çok dikkat etmemiz gereken ödül ise Kral Sejong ödülüdür. 이 상의 의미는 그 해에 2021년에 저희가 이 상을 받았는데 그 해에 대한민국 전 분야에서 제출된 13만 개 이상의 특허 중에서 애터미 이 화장품의 기술이 1등 상을 받았다라는 의미입니다. Ve Absolute Selective seti bu ödülü ise 2021 yılında almıştır. Bu ödüle ise bir yıl içerisinde bütün teknoloji sektöründeki 130 binden fazla patent teknoloji başvuruları arasından seçilen bir ödüldür ve bunu Absolute Selective seti almıştır. 그리고 그 중에서 지금까지 받았던 이 세종대왕상 중에서 화장품으로 이 상을 받는 것은 최초의 제품입니다. Ve özellikle Absolute Selective seti cilt bakımı anlamında bu ödülü tek ve ilk alan nadir bir üründür. 그리고 앱솔루트 스킨케어 세트는 출시한 이후에 7년 만에 약 7억 7천만 달러의 누적 매출을 기록했습니다. Ve Absolute Selective seti çıkışından bu yana kadar 7 yıl içerisinde 770 milyon dolarlık bir satış hacmine ulaşmıştır. 지금도 앱솔루트 스킨케어 세트는 전 세계에서 판매되면서 지속적으로 판매량이 증가되고 있어요.
Ve şu anda da o dünya çapında oldukça satışı ilerleyen ve satışı artmaya devam eden bir settir Absolute Selective seti. 그래서 앱솔루트 세트는 단순한 화장품이 아니고 애터미 기술력의 대표적인 제품이고 또 세계 시장에서 애터미가 성장할 수 있는 핵심 제품이라고도 할 수가 있습니다. Bu yüzden Absolute Selective setine sıradan bir cilt bakımı ürünü diyemeyiz. Dünya çapında artık birçok kişi tarafından kabul görünen ve herkesin kullanıp sevdiği ve dünya pazarında da önemli bir yere sahip olan set olarak görmeliyiz. 그러면은 이 제품 속에 어떤 성분들이 들어있는지 살펴보도록 하겠습니다. Şimdi ise ürünün içeriklerine bakalım. 요즘에 소비자분들이 레티놀 성분을 찾는 분들이 되게 많더라고요. Ve birçok kişi içeriklerini soruyor. 이게 보통 피부 재생, 회복을 위한 성분으로 이 성분을 찾는 소비자분들이 많던데요. Ve özellikle cilt için bu somonu soran çok fazla kişi oluyor. 이런 목적으로 사용되는 제품들 중에서도 진짜 레전드급이라고 할 수 있는 성분이 바로 EGF입니다. Ama buna rağmen bu içerikleri sorulmasına rağmen bu içerikler içerisinde efsane içerik diyeceğimiz şey ise EGF'tir. EGF는 피부 스스로가 회복하고 또 새롭게 만들어지는 이 재생 속도를 굉장히 빠르게 높여주고 EGF ise ciltteki hücrelerin yenilenmesini ve hızlı bir şekilde gelişmesini sağlayan bir içeriktir. 효과가 굉장히 확실하고 그렇기 때문에 이제 기술적 난이도도 굉장히 높게 되는 제품이에요. Ve 원료예요. etkisi ise oldukça büyük bir yere sahiptir. Teknolojisi olmasa bile bu içerikler arasındaki en etkili içerik diyebiliriz. 이 EGF는 사실 가장 먼저 의학계 쪽에서 사용을 하기 시작을 했는데요. EGF ise ilk başlarda cilt yaraları için kullanılmıştır. 손상된 피부가 스스로 재생할 수 있도록 만들어주는 성분으로 처음 만들어져서 의학계 쪽에서 이제 이 효능을 굉장히 크게 인정을 받아 노벨 생리의학상까지 받은 원료입니다. Ve ilaç olarak kullanılmasına rağmen derinin kendi kendine iyileştirilmesini sağlayan yani hücre yenilemesini sağlayan bir şekildedir ve bunu yapan bilim adamı ise Nobel Fizyoloji ve Tıp ödülünü almıştır. 그래서 EGF는 과학 인정한 그런 재생 성분이라고 이해하시면 좋을 것 같아요. Bu yüzden EGF'i bilimin bile onayladığı bir içerik olarak düşünebilirsiniz. 그런데 이런 EGF는 우리 피부 속에서 29부터 급격히 보이는 것처럼 양이 줄어든다고 합니다. Fakat vücudumuzda da olan bu EGF ise belli bir yaştan sonra azalmaya başlar. 그래서 꾸준히 우리 피부에 넣어줘야 하는데, 자, 어떤 EGF를 또 사용하느냐가 굉장히 중요하다고 해요. Ve bizim için EGF önemli ama nasıl bir EGF'i kullandığımız da önemlidir. EGF에도 등급이 있는데, 사진에서 보는 것처럼 경차처럼 이런 등급이 있고, 또 슈퍼카의 등급의 EGF가 있다고 합니다. EGF'lerin içerisinde de bu fotoğrafta gördüğünüz kıyaslamadaki gibi küçük orta sınıf bir arabayla veya süper araba dediğimiz üst modeller arasında bu şekilde türleri vardır. 애터미가 사용하는 EGF는 완전히 다른 수준의 슈퍼카급의 EGF입니다. Atomi'nin kullanmış olduğu EGF ise bizim süper araba kategorisinde adlandırabileceğimiz en yüksek kalitede olan EGF'tir. 정확하게 말씀드리면 순식물성 고순도 EGF입니다. Ve daha net bir şekilde söyleyecek olursak daha canlı bitkilerden elde edilmiş içeriğe sahiptir. 이 원료의 가치가 어느 정도이냐면 1kg의 가격이 달러로 약 7억 7천만 달러에 이른다고 합니다. Ve bu içeriğin size fiyatını az çok hani kıyaslayacak olursam bir kilosu yaklaşık 7 milyon dolara denk geliyor. 세계적인 명품 화장품에서도 사용이 한 적 없는 그런 성분이고, 이 원료를 가지고 이
앱솔루트를 연구할 때 연구실에서 연구원들도 이 원료가 너무 아까워서 한 방울 한 방울 so중하게 제품을 연구했다라는 이야기도 있어요. Ve bildiğimiz hiçbir lüks markada bile kullanılmayan bu EGF ise özellikle Atomy Absolute Selective seti yapıldığı zaman bilim insanları EGF'i damla damla o kadar değerli olduğu için çok böyle minik minik kullanarak değer vererek yapmışlardır. 그리고 EGF 다음으로는 이제 또 대표적인 세 가지의 성분이 있는데요. Ve EGF'den sonra ana temel 3 tane daha içeriğimiz var. 애터미만이 특별히 사용하는 독점 원료 세 가지를 소개해 드리도록 하겠습니다. Sadece Atom'un özel olarak kullandığı yüksek kalite ve etkili içerikler. 도르민이라는 성분은 쉽게 말해서 피부의 시간을 멈추게 만드는 성분입니다. Dormin içeriği daha basit bir şekilde açıklayacak olursak cildin zamanı yaşlanmasını durduran gizli bir anahtar diyebiliriz. 4,300년 동안 모래 속에 있던 대추 야자씨가 다시 발화하는 것을 보고 그 속에서 찾은 성분이라고 해요. Ve yaklaşık 4300 yıllık bir aslında üründür ama yeni bulunan bir içeriktir. 그리고 두 번째는 요세미티 발효 추출물인데요. Diğeri ise Yosemite fermente ekstratı 100년 넘게 버틴 그 메타세카이어 나무에서 발견한 성분이라고 합니다. ve 100 yılı aşkın bir yaşa ait olan ağaçlardan elde edilen içeriktir. 수백 년을 견디는 그 나무의 강한 생명력을 내 피에 가져다 준다라고 생각하시면 좋을 것 같아요. Ve aslında yüzyıllar boyunca ayakta duran bu güçlü ağaçlardan aldığınızı düşünebilirsiniz bu içeriği. 다음은 루핀 단백질입니다. Bir sonraki ise lupin proteini. 여러분 마시는 콜라겐도 단백질의 한 성분이고 이 화장품 속에서도 단백질이 들어있는 거예요. Ve bu lupin proteini ise cildimiz için de kullanılan bir içeriktir. 그리고 동물성 원료보다 식물성 원료가 피부에 훨씬 안전하고 흡수력이 좋게 작용을 한다고 합니다. Ve bu lupin proteinini hem hayvanlardan hem de bitkilerden elde edebilirsiniz. Fakat bitkilerden elde edilen içerik hem daha etkilidir hem de daha cildimize uygundur. 그런 성분들로 인해서 우리 앱솔루트 스킨케어 세트는 주름, 건조, 탄력 등 여러 노화 고민을 집중적으로 해결할 수 있는 제품이 탄생한 거예요. Ve bunlarla birlikte cildimizdeki kırışıklıklar, nem, kuruluk bu tarz etkilerin çoğaldığını ve iyileştirdiği görülmüştür. 이렇게 멋진 성분 가지고 우리가 피부에 어떻게 전달이 되느냐도 굉장히 중요하겠죠. Peki bu kadar harika içerikler var ama bunun cildimize nasıl geldiği de daha önemlidir, değil mi? 왜냐 전달 기술이 중요한 이유는 내가 허리가 아픈데 약을 어깨에 바르면 효과가 있을까요? 또는 내가 머리가 아픈데 이제 배를 낫게 하는 약을 먹으면 효과가 있을까? Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim ki beliniz ağrıyor ama ilacı da omuz için olan bir ilaç sürüyorsunuz. Ya da başınız ağrıyor ama mide ilacı içiyorsunuz. Sizce böyle yaptığınız zaman etkisini görebilir misiniz? 스킨케어도 똑같습니다. Cilt bakım ürünleri de aynı şekildedir. 아무리 좋은 성분을 넣어 피부가 필요한 자리에 도달해야만 효과가 나타나는 거예요. Ne kadar iyi içerikli bir ürün olursa olsun ciltte ihtiyacı olan bir yere sürülmeli ki etkisi görülebilsin. 그렇게 애터미 앱솔루트 스킨케어 세트에는 올마이트 리프팅 브라이트닝 코드라는 게 있어요. Bu şekilde Absolute Selective seti içerisinde All Might, Lifting ve Brightening kodu bulunmaktadır. 그래서 올마이트 코드는 미백, 보습, 탄력 성분을 모두 가지고 있고 이 성분들은 피부 표면에 적합하게 적용이 됩니다. All Might kodu ise sıkılaştırma, aydınlatma gibi bütün kodları içeren bir üründür ve ciltteki derinden iyileşmeyi sağlar.
리프팅 코드는 주름 개선 성분이라고 하는데요. 이것들은 이제 주름진 부부에 찾아가요. Lifting ise kırışıklıklar için olan bir içeriktir ve derinin altında kendisi bu kırışıklık hücrelerini kendisi buluyor. 그리고 브라이트닝 코드는 미백 효과 성분이고 이런 멜라노사이트의 성분에 찾아가게 됩니다. Brightening ise aydınlatma etkisi sağlar. Melanosit dediğimiz leke hücrelerini bulur. 이렇게 찾아가는 기술로 우리 성분들을 로스시키지 않고 정확히 필요한 것에 전달이 따닥 돼서 그곳에서 효과를 na타내게 되는 거죠. Ve bu şekilde bu içerikler sadece sürülmüyor, ihtiyacı olan yerlere giderek orada çalıştığı için bizler de sonuçları görebiliyoruz. 그러면 이제 간단하게 제품의 개별로 어떤 제품이 있는지 살펴보도록 하겠습니다. O zaman basit bir şekilde hangi ürünler var bunlara bakalım. 첫 번째 단계에서 사용하는 제품은 토너인데요. İlk adımda kullanacağımız ürün ise toniktir. 토너는 이제 브라이트닝 코드가 적용된 미백 토너예요. Beyazlatma etkisi yüksek olan bir beyazlatıcı tonik diye görebilirsiniz. 많은 분들이 토너 사용을 조금 등한시하는 경우가 있는데 마른 땅에 토너처럼 이제 물을 듬뿍 주어야 그 다음 제품들의 성흡수력도 높여준다는 것을 꼭 기억하셨으면 좋겠습니다. Birçok kişi tonik adımını atlıyor herhangi bir etkisi olmadığını düşündüğü için. Fakat tonik kullanılmalı ki bir sonraki ürünün daha iyi emilmesini sağlar. Ayrıca içerisindeki aydınlatma özelliğini de görmüş olursunuz. 그리고 두 번째로 사용하는 이 앰플은 전체 라인 중에서 가장 심성분이 많이 들어있는 고농축 제품입니다. Bir sonraki ise mavi ampulümüz. Bu ürün ise EGF özelliğinin en yoğun olduğu ürünlerden biridir. 미백, 주름 개선, 보습을 한꺼번에 해결해주는 각한 올인원 집중 대표적인 제품이에요. Aydınlatma, kırışıklık ve esneklik bütün hepsini bir arada gerçekleştiren bir ürün. 그리고 앱솔루트 세럼은 피부가 도톰해지고 단단해지고 매끄럽게 차오르는 느낌을 주는 굉장히 고밀도 제품이라고 추천드립니다. Ve içerisindeki serum ise daha küçük tanecikli olduğu için cildin derinliklerindeki esnekliği sağlar. Daha yoğun nemli olmasını sağladığı için ben bunu da öneriyorum. 앱솔루트 로션은 스킨케어 과정의 중간 밸런스를 맞춰주는 중요한 단계의 제품입니다. Losyon ise cilt bakımı sırasında aradaki dengelemeyi sağlayan bir üründür. 그리고 앱솔루트 아이 컴플렉스는 미백, 주름 개선, 보습에 효과를 주는 눈가 부위에 집중적으로 사용할 수 있는 프리미엄 아이크림이에요. Göz kremi ise ciltteki kırışıklıklar, nem ve göz çevresi bakımı için en iyi ürünlerden bir tanesidir. 그리고 마지막 앱솔루트 영양 크림은 스킨케어 마지막 단계에서 사용할 수 있는 지금까지 바른 모든 제품들 피부 속에 꽉 잠궈주는 그런 자물쇠 역할을 하는 제품입니다. Sonuncusu ise nemlendirici kremi. Bu ise bütün setin en sonunda kullanılarak ürünün ciltte bir kalkan gibi oluşmasını ve bütün ürünlerin ciltte tam olarak oturmasını sağlayan adımdır. 지금까지 이렇게 살펴본 앱솔루트 제품의 그런 이름을 제가 좀 더 한 번 더 짚어드리고 싶은데요. Bu şekilde anlattığımız Absolute Selective setinin ismini de ben açıklamak istiyorum. 회사에서 이 이름을 정할 때, 이 뜻이 완벽한 절대적 비교 불가의를 의미하기 때문에 완벽하지 않다면 앱솔루트라는 이름을 가지 않았을 거다라고 하시더라고요. Ve ürüne bir isim belirlendiği zaman ürünün içeriğinden ve etkisinden dolayı eğer mükemmel bir ürün değilse Absolute ismini kullanmamıza gerek yok demişlerdir. Fakat bu ürün çok mutlak etkiye sahip olduğu için ve mükemmel derecesinde olduğu için Absolute ismi verilmiştir. 그래서 앱솔루트는 젊어지기 위한 피부의 절대적인 혜택이라고 소개해드리고 이 강의를 마치도록 하겠습니다.
Ve Absolut'ün ise cildimizi gençleştirmek için kullanabileceğimiz en etkili ürün olduğunu söyleyerek sunumumu burada bitiriyorum. 네, 부탁해 뭐, 시키레드렘. 네. 네, 오늘 앱솔루트 제품을 통해서 아주 자세하게 여러분들한테 알려드린 여원 샤론 노즈 마스터님께 다시 한번 박수 부탁드리겠습니다. Ve sizlere bugün Absolut Selective setini detaylı bir şekilde anlatan Sherin Rose Master Yoğun Hanım'a bir alkış alalım. 애터미의 대표적인 너무너무 훌륭한 제품이죠. 이 제품을 통해서 우리가 너무너무 아름다운 피부를 가꿀 수가 있고 또 이런 훌륭한 제품을 통해서 어떻게 우리가 수익 창출을 할 수 있는지에 대해서 오늘 알아보도록 하겠습니다. Ve bugün ise Absolut Selective setinin aslında ne kadar iyi bir ürün olduğunu ve bununla birlikte ne kadar bu ürün sayesinde de hem cildimizi gençleştirip hem de işimizi ilerletmemizi sağlayacağız. 네. 자, 여러분들, 일단 우리가, 애터미라는 제품을 통해서 우리가 수익 창출을 할 건데, 첫 번째로 여러분들이 해야 될 거는 평소에 여러분들이 쓰던 마트를 애터미 쇼핑몰로 바꿔 쓰는 겁니다. Bizler sizlere bunları birçok yerde söylemişizdir ama Atomi'ye eğer başlamak ve gelir oluşturmak istiyorsanız ilk önce yapmanız gereken şey market değişimidir. 왜 바꿔 써야 되냐면, 아까 여원님께서 소개해 주신 대로 너무너무 훌륭한 제품이니까. Neden değiştirmemiz gerekiyor? Çünkü az önce Yoğun Hanım'ın da anlattığı gibi çok harika ürünler barındırdığı için. 한국에서는 비교할 수 있는 제품이 없어요. Kore'de kıyaslayabileceğiniz başka bir ürün yok. 그런 모든 제품, 애터미 쇼핑몰에 있는 모든 제품이 이런 절대 품질, 너무너무 훌륭한 제품들의 제품만 모아놨다는 겁니다. Ve sadece bu değil, Atomi'deki diğer tüm ürünlerde aynı şekilde en iyi içeriklerle en harika ürün çeşitliliğine sahiptir. 그런데 이런 제품들이 너무너무 비싸다면 우리가 사서 쓸 수가 없겠죠. Ama bu ürünler çok pahalı olsaydı alıp kullanamazdık değil mi? 근데 여러분들 좋은 제품은 당연히 비싸야 정상 아닌가요? Ama iyi veya kaliteli bir ürün pahalıysa normal değil mi? 근데 애터미에 판매하고 있는 모든 제품은 너무너무 훌륭한 제품이지만 금액대는 여러분들이 평소에 사서 쓰는 거 제품보다 훨씬 더 저렴하게 판매하는 그런 회사입니다. Ama Atomi ise sizlere en kaliteli ürünleri ulaştırır ve fiyat olarak da sizin günlük hayatta kullandığınız ürünlerden çok daha uygun bir fiyata sunar. 여러분들이 일상에서 사용하시는 칫솔 가지고만 금액 비교를 해도 비교할 수 없을 정도의 금액으로 구매를 할 수 있어요. Ve günlük hayatta kullandığınız diğer markalarla kıyasladığınız zaman fiyatı kıyaslayamayacağınız kadar uygun ve daha iyi bir ürün alabilirsiniz. 하지만 이 칫솔이 한국에서는 1초에 하나씩 팔리는 명품 칫솔로 불립니다. Ama bizler Kore'de bu ürüne saniyede bir adet satıldığı için saniyelik diş fırçası olarak adlandırıyoruz. 우리가 주로 쓰는 선크림도 마찬가지죠. 메이드 인 코리아만 찍혀 있으면 1000리라가 안 넘어가는 제품은 없어요, 여러분. Ve sık sık kullandığımız güneş kremi de aynı şekilde. Üzerinde Made in Korea yazıp 1000 liranın altında satılan güneş kremi yok piyasada. 근데 3000리라가 넘어가는 제품이 있어서 제가 이게 어떤 제품인지 한번 확인해 봤어요. Ama 3000 TL'yi geçtiği için ben bu nasıl bir ürünmüş deyip bir teyit ettim. 보니까 올가닉이라고 적혀져 있더라고요. Baktığım zaman üzerinde organik yazıyordu. 네. 애터미 제품은 애터미 앱솔루트 제품은 정말 천연 원료를 사용한 그런 올가닉에 못지않은 그런 제품입니다. Atomi ürünleri içerisindeki güneş kremleri ise doğal içerikleri kullanarak bunların dengelenmesini sağlayan içeriklerle yapılmıştır. 그런 제품이 594리라에 판매가 되죠. Ve bu ürün ise 594 TL'ye satılıyor. 그래서 우리가 제품을 애터미 쇼핑몰로 바꿔 쓰라고 이야기한 거예요. Bizler o yüzden ürünleri Atomi Market ile değiştirin diyoruz. 그래서 사람들은 누구나 소비를 하잖아요. Ve eğer yaşayan bir insansak hepimiz tüketiyoruz değil mi? 우리가 일상에서 먹고 씻고 바르고 자는 것, 내 일상에서 사용해야만 되는 그런 모든 소비 활동을 통해서 나의 소득을 만들 수는 없을까라고 생각해 볼 수 있는 거예요. Yani eğer nefes alan biriysek uyandık, yedik, içtik, giydik, yıkandık, uyuduk yani bunları tüketen biriysek o zaman bunlarla bir gelir düşünemez miyiz diye uyanmalıyız. 다음에 여러분들이 코레 투어 와서 저희 집으로 한 번씩 와 보실 텐데 저희 집에는 애터미 제품 아닌 게 없습니다. Daha sonra Kore turuyla Kore'ye geldiğiniz zaman sizleri evime davet edersem göreceksiniz ama Atomi olmayan hiçbir ürün yok evimde. 오시면 보여드릴게요. Geldiğiniz zaman göstereceğim. 그런 일상에서 사용하는 그런 제품을 통해서 내 소득으로 만들 수 있는 사업입니다.
Yani günlük hayattaki bu ihtiyaçlarımızla bunu gelire çevirebileceğimiz bir iş. 어차피 누구나 하는 so비를 통해서 내가 일을 하지 않아도 꾸준하게 계속해서 안정적인 소득을 얻을 수 있는 일이 애터미 비즈니스라는 겁니다. Yani herhangi birinin yapmış olduğu bir tüketimden daha sonra gelir kazanabileceğimiz işe bizler atomi işi diyoruz. 한국에서는 애터미가 벌써 이미 너무너무 좋은 제품이라고 정평이 나 있어요. Kore'de zaten Atomi oldukça en iyi ürünleri satan bir marka olarak biliniyor. 여러분, 한국에서는요, 이 애터미 화장품을 사용하고, 샘플을 만들지 않잖아요, 애터미가. Kore'de bu ürünler çok satılıyor ve ama bir merkezde yaptırmıyor, böyle bir mağaza gibi bir şey de açtırmıyor Atomi. 보통의 화장품들이 샘플을 만드는데 애터미가 샘플을 만들지 않는 이유는 샘플을 만들면 가격의 원가가 올라가서 여러분들이 제품을 비싸게 주고 사야 되기 때문입니다. Ve tester da yapmıyor. Çünkü tester yapmış olduğu zaman bu sefer alacağınız ürünlerin maliyetini arttırdığı için Atomi tester ürün de üretmez. 한국에서는 애터미 제품을 그래서 샘플을 만들지 않는 대신에 마음에 안 들면 썼던 제품도 다시 반품하면 3개월 안에 반품해주겠다는 전략을 펼쳐나가요. Bu yüzden Atomi Kore'de nasılsa hani tester yerine ise ürünleri kullansanız bile 3 ay içerisinde iade edebiliyorsunuz. 그럼에도 불구하고 업계 최저 반품률. Ama buna rağmen en düşük iade oranına sahiptir. 그렇게 하려면 제품을 어떻게 만들어야 될 것 같아요? Peki o zaman bunu gerçekleştirmek istiyorsak bu şekilde nasıl bir ürün üretmeliyiz? 진짜로 좋게 만들지 않으면 펼쳐나갈 수 없는 전략을 펼쳐나간다는 겁니다. Yani gerçekten iyi bir ürün üretmezseniz ilerleyemeyeceğiniz bir şekilde bir strateji kurmalısınız. 이런 전략을 통해서 네트워크 마케팅의 역사를 새로 쓴다라고 이야기를 합니다. Ve bu stratejiyle Atomi Network Marketing tarihini yeniden yazdığını söylüyor. 여러분, 애터미 사업은요, 개인 프랜차이즈 사업이라고 할 수 있어요. Atomi'ye kişisel bir franchising işi olarak bakmalısınız. 여러분들, 우리가 맥도날드나 커피숍 하나 창업하려도 너무 많은 비용이 들어가잖아요. Bir McDonald's ya da herhangi bir kafe açmak istediğiniz zaman çok fazla bir sermaye ister, değil mi? 근데 애터미는 우리가 창업을 할 때 비용이 들어가지 않아요. Ama biz Atomi'nin işini yapmak istediğimiz zaman bir ücret vermiyoruz. 뉴스 인터넷이 조금 느린 것 같은데 거실로 이동할 수 있어요? 거실에 있는데요, 아, 맞아요. 지금요. 네, 계속 할게요. 네, 네. 네. 대신에 비용이 들어가지 않는 대신에 조건이 있습니다. Sizlere bu şekilde bir maliyet istemediği için sadece tek bir şart koyuyor. 여러분들이 평소에 사용하시던 제품을 애터미 제품으로 바꿔 쓰는 거예요. Sadece günlük hayatta kullandığınız ürünleri Atomi ile değiştiriyorsunuz. neden? 너무너무 좋은 제품을 저렴하게 판매하니까. Çünkü çok çok kaliteli ürünleri uygun fiyata sattığı için. 그래서 그리고 여러분들이 이거를 프랜차이즈로 사업을 하려면 또 한 가지 조건이 더 있습니다. Ve eğer bir de bunu bir franchising işi gibi düşünüp yapmak istiyorsanız bir şartı daha var. 오늘 여러분들이 줌에 참여한 것처럼 시스템에 참여를 해야 돼요. Bugün bu Zoom toplantılarına katıldığınız gibi sisteme katılmalısınız. 여러분들도 참여를 하고 여러분들의 파트너들도 참여를 할 거잖아요. Sizler de katılıyorsunuz. Ekip arkadaşlarınız da katılıyor diyelim ki. 그래서 참여를 한 그런 가정에서 각 지점마다 한 30만 PB 정도 사용을 하는 거예요. Bu şekilde bu toplantılara katılarak herkes bir de aylık 300 bin puanlık bir market değişimi yapıyor. 그리고 주변에 소개를 해서 시스템에 참여를 해서 이런 소개했던 사람들도 30만 PB씩을 사용을 하는 거예요. Ve çevremize tanıtım yaparak ve onları davet ederek onların da aylık 300 bin puanlık alışveriş yapmasını sağlıyoruz. 그럼 내가 내 프랜차이즈 본점에서 왼쪽에 30만 PB 사용하는 사람, 오른쪽에 30만 PB 하는 사람이 한 사람씩 생기면 나의 수당은 1,500리라부터 시작이 됩니다. Bu yüzden kendi kişisel franchising işimizi yaptığımız zaman sol grubumuzda bir ayda 300 bin puanlık alışveriş yapan bir kişi, sağ grubumuzda bir ayda 300 bin puanlık alışveriş yapan bir kişi olduğu zaman bizler bir ayda 1500 TL komisyon kazanmış oluyoruz. 근데 프랜차이즈를 창업한 사람이 내 지점도 너무너무 제품을 써보니까 좋아요. 그래서 주변에 소개를 하기 시작합니다. Ve bu franchising işini devralan kişi ise ürünü beğeniyor, kullanıyor. Ben bunu o zaman tanıtmalıyım deyip o da başlıyor.
그래서 나를 기준으로 30만 PB 쓰는 가정이 왼쪽에 10개, 오른쪽에 10개가 생기면 나의 수당은 한 달에 2만 5천 리라까지 올라갑니다. Bu şekilde benden başlayarak sağ grubumda ayda 300 bin puanlık alışveriş yapan 10 kişi, sol grubumuzda aylık 300 bin puanlık alışveriş yapan 10 kişi olursa aylık gelirimiz 25 bin TL olur. 그랬더니 이제 내 조직이 생겨서 프랜차이즈 가맹점이 늘어나는 속도가 빨라졌어요. Bu şekilde hızınız ilerledikçe altınızda çalışan franchising kişi sayısı da artmaya başlıyor ve hızınız artıyor. 그래서 왼쪽에 20개 프랜차이즈, 오른쪽에 20개 프랜차이즈가 생기니까 나의 월 소득은 5만 리라까지 올라갑니다. Bu şekilde sağ grubunuzda 20 kişi, sol grubunuzda 20 kişi oluştuğu zaman bu işi yapabilen kişiler, sizler aylık 50 bin TL kazanmış oluyorsunuz. 요 정도까지 되는 과정을 오토 세일즈 마스터라고 합니다. Buraya gelen kısma bizler Auto Sales Master diyoruz bu kişilere. 뒤에 자세하게 소개해 드릴게요. Bunu da ilerleyen kısımda detaylı açıklayacağım. 그리고 나를 기준으로 이렇게 5만 리라 정도, 5만 리라에서 6만 리라 정도 버는 사람이 왼쪽에서 6명에서 7명, 오른쪽에서 6명에서 7명 정도 나오면 나의 소득은 30만 리라까지 올라갑니다. Ve bu şekilde sağ grubumuzda ayda 50 veya 60 bin TL kazanan 6-7 kişi oluşturursak, aynı şekilde sol grubumuzda da ayda 50 veya 60 bin TL kazanan 6-7 kişi oluşturursak aylık gelirimiz 300 bin TL'ye çıkar. 애터미는 나 혼자 잘났다고 나 혼자 성공할 수 있는 일이 아니에요. Ve Atomi tek başınıza siz bu işi çok iyi yaptığınız için başarılı olabileceğiniz bir iş de değildir. 나를 기준으로 내 아래에 있는 사람들을 반드시 성공시켜서 그들이 돈을 벌게 만들어줘야 나도 성공할 수 있는 사업인 거예요. Kendinizden başlayarak alt ekibinizdeki kişileri başarıya ulaştırabilmelisiniz ki sizler de başarılı olabilirsiniz. 저희가 또 6월 5일이 되면 튀르키예로 우리 한국 리더들이 날아가서 여러분들을 후원할 거잖아요. Ve bizler Haziran'ın 5'inde tekrardan Türkiye'ye gelip sponsorlarla beraber sizleri desteklemek için orada olacağız. 왜 갈까요? 네네. Neden geliyoruz peki? 여러분들 성공시키려고 가는 거예요. Sizleri başarıya ulaştırmak için geliyoruz. 애터미의 원리가 그렇기 때문입니다. Çünkü Atomi'nin ilkesi de bu şekilde. 애터미 마케팅 플랜의 특징에 대해서 여러분들한테 알려드릴게요. Şimdi size Atomi kazanç planının özelliklerini anlatacağım. 애터미는 전체 매출의 35%를 여러분들의 수당, 우리 같은 기리심지 회원의 수당으로 지급을 하게 되어 있습니다. Atomi toplam satışlarının %35'ini bizim gibi girişimcilere komisyon olarak verir. 이 법은 튀르키예 법은 아니고요. 한국 법인 튀르키예에는 이런 리미트가 없는데 한국에는 이런 리미트가 있어요. Ve bu sadece Türkiye veya diğer yerlerde değil ama Kore'de bunun bir limiti var yasal olarak. 이런 리미트를 둔 이유는 이런 리미트가 없으면 너무너무 불법적인 회사들이 많기 때문에 한국에서 이렇게 35%까지만 주세요라고 정해놓은 거예요. Ve bu şekilde limitinin olmasının sebebi de şu: eğer bir limit veya bir sınır olmasaydı o zaman insanlar sadece %35'lik kısma kadar yapardı. 그리고 애터미는 가입비, 진입비, 유지비가 없습니다. Atomi'de üyelik ücreti, zorunlu alışveriş veya aylık alışveriş yoktur. 여러분들 튀르키예에 네트워크 마케팅 회사가 약 300개도 넘게 있어요. Türkiye'de de 300'ün üzerinde network marketing şirketi var. 합법적인 회사만 300개가 넘게 있습니다. Ve bunlar yasal olmayan 300'den fazla. 근데 여러분들이 그 네트워크 마케팅 회사의 마케팅 플랜을 조사해 보시면 가입비, 진입비, 유지비가 전부 다 없는 회사는 단 한 개도 없다는 것을 여러분들이 확인할 수 있을 거예요. Ve sizler bu şirketlerin planlarına, gelir planlarına baktığınız zaman araştırıp göreceksiniz ki bu 300 tane şirketin içerisinde üyelik ücreti, katılım ücreti veya bakım ücreti, aylık zorunlu alışveriş olmayan hiçbir tane ürün şirket yok. 반대로 가입비, 진입비, 유지비가 있다는 말은 무슨 말이겠어요? Tam tersi üyelik ücreti veya zorunlu alışveriş olması ne anlama geliyor peki? 이 유지비 매달 의무적으로 사용해야 되는 이 유지비가 없으면 제품이 안 팔리기 때문이에요. Bunun sebebi ise her ay eğer o zorunlu alışveriş şartını koymazlarsa ürünlerini satamazlar. 그런데 애터미에서는 제품만 좋아서 사서 쓰는 사람도 많잖아요.
Ama Atomi'de sadece ürünü sevdiği için alıp kullanan çok kişi var. 그래서 유지비가 없는 거예요. Bu yüzden zorunlu alışveriş yok. 이런 유지비, 매달 의무적으로 사용하는 비용이나 처음에 사업을 시작할 때 내야 하는 가입비가 있으면요. 강제로 구매를 해야 되고 항상 피해자가 발생할 수밖에 없어요. Ve bu şekilde aylık zorunlu alışverişi veya devamlı alışveriş gerektiren bir şirket olursa bu sefer zorla almaya gider ve burada da mağdur kişi sayısı artar. 그런데 애터미에서는 피해자가 절대로 발생할 수 없는 구조로 되어 있어요. Ama Atomi ise öyle yapılmıştır ki herhangi bir mağdur oluşmayacak şekilde. 왜? 의무적으로 사야 되는 게 없으니까. Çünkü zorunlu olarak almamız gereken bir şey yok. 그리고 가입비가 있는 회사들은요. 처음에 가입비가 있는 회사들은 반드시 추천 수당이 있습니다. Ve giriş ücreti yani üyelik ücreti olan şirketlerde mutlaka şöyle bir şeyle karşılaşırsınız. 여러분들 그 튀르키예에 소라라고 하는 회사가 있어요. Türkiye'de Xaura denilen bir marka var 예를 들면 그 회사는 추천 수당이 5만 리라예요. 아, 추천 수당이 ve 아니라 가입비. bu 사업을 시작하기 위해서 패키지 사야 되는 게 5만 리라입니다. bu şirkette üye olduğunuz zaman ürün almanız gereken o ilk aktiflik ürünü almanız gereken rakamsa 50.000 TL. 그 고객이 5만 리라를 주고 사면 그 5만 리라 중에 2만 리라는 내가 받아요. 소개한 내가 받아요. Ve 50.000 TL'lik alışveriş yapan kişi bu ürünü aldığı zaman bunun 20.000 TL'sini tavsiye eden kişi kazanıyor. 그래서 내가 잘 친한 사람하고 이렇게 소통해가지고 그 사람을 등록시키기로 했어요. Diyelim ki yakın bir tanıdığınız var ve bu kişiye şirketi açıkladınız, anlattınız üye yapmak için. 근데 내 위에 있는 스폰서가 이 사람한테 가서 등록을 시켜버렸어요. Ama sponsorunuz gitti ve bu kişiyi bir anda üye yaptı diyelim ki. 애터미 같으면 어때요? 애터미 같으면 아우 스폰서님 제 대신 등록을 시켜줘서 너무너무 감사합니다 이렇게 되잖아요. Atomi olsaydı ne olurdu? Benim yerime üyeliği yaptığınız için teşekkür ederim sayın sponsorum derdik değil mi? 그런데 다른 회사는요, 내 스폰서가 밑에 사람 등록시키면요, 가서 멱살 잡아요. Ama diğer şirketlerde eğer sponsorunuz altınıza birini eklerse olay tam tersi çatışmaya gidiyor. 왜냐하면 내가 받아야 할 추천 수당을 스폰서가 받아가니까. Çünkü benim almam gereken tavsiye komisyonumu o üye yaptığı için sponsorum alıyor. 이것이 분쟁의 원인이라는 겁니다. Bu zaten çatışmanın sebebi oluyor. 제가 한 개 회사만 예를 들어서 설명을 드렸는데, 거의 네트워크 마케팅이라는 회사들은 거의 대부분 이런 구조로 돼 있어요. Ben size bir tane şirket örnek verdim ama diğer şirketlerin neredeyse tamamı bu şekilde çalışma sistemine sahip. 그래서 애터미의 마케팅 플랜의 특징은 우리가 서로 팀끼리 협력할 수 있는 구조로 되어 있다라는 거예요. Bu yüzden Atomi'nin kazanç planına baktığımız zaman aslında birbirimizi desteklediğimiz bir temele sahip. 그리고 애터미는 무한 단계로 내려가는 거예요. Ve Atomi'de sınırsız bir şekilde inebiliyorsunuz. 여러분들 저는 판매를 잘 못해요. Ben çok iyi satış yapamıyorum. 근데 튀르키예에서 저보다 판매를 훨씬 더 잘하는 사람들이 나타났고요. Ama Türkiye'de benden çok daha iyi satış yapabilen kişiler çıktı. 이 계속해서 사업을 하다 보니까 나보다 더 나은 사람이 내 아래에서 계속해서 나오는 거예요. Bu işi yaparken sürekli böyle birilerini ekledikçe sürekli sizden çok daha iyi bir şeyleri yapan kişiler çıkıyor. 지금 제 회원 수가 한 15,000명 정도 되거든요. Şu an benim üye sayım 15.000'i buldu. 제가 눈 뜨고 자고 눈 뜨고 일어나서 확인하는 게 있어요. Ve benim uyanıp uyandığım zaman gözümü kapatıp açtığımda teyit ettiğim bir şey var. 회원이 몇 명 늘어났지? Kaç tane üyem arttı? 자고 일어나면 한 30명씩, 40명씩 늘어나 있어요. Uyanıp uyandığım zaman bir bakıyorum 300'e aşkın kişi eklenmiş oluyor. 거기서 발생하는 모든 매출이 나에게 다 인정이 되는 거예요. Ve oradan gelen bütün satışların hepsi bana kadar geliyor. 여러분들도 한 명, 두 명, 세 명 등록하는 게 참 어렵잖아요. Sizler de bir kişi, iki kişi, üç kişi derken üye yapmanın zor olduğunu biliyorsunuz değil 근데 mi? 여러분들의 조직이 커져가지고 점점 더 커지면 여러분들도 이런 경험을 다들 하시게 될 거라는 거예요. Ama alt kollarınız büyüdüğünüzde, biraz daha ilerlediğinizde bu deneyimleri sizler de yaşayacaksınız. 왜? 무한대로 모든 매출을 인정해 주니까. Neden? Çünkü sonsuz bir şekilde tüm puanların hepsini kabul ettiği için.
그리고 애터미는 한국을 기준으로 전 세계 60개국에 뻗어나가 있는데 그 60개국의 모든 코드가 하나로 연결되어 있습니다. Ve Atomi Kore'den başladı ama yaklaşık 60 tane ülkeden fazla yerde üyelik mevcut. 다른 회사들은 한국이면 한국, 튀르키예면 튀르키예, 이렇게 코드가 국가별로 다 다르게 써요. Diğer network firmalarına baktığınız zaman Kore'deyseniz Kore için bir kod, başka ülkedeyseniz başka bir kod, her ülke için bir kod oluşturmak zorundasınız. 이렇게 하나로 연결시키는 그런 기술이 보통 쉬운 기술이 아닙니다. Ve bu şekilde yapmak, bu teknolojiyi bu şekilde yapmak sıradan bir şey değildir. 지금 계속해서 그런 국가들이 또 늘어나고 있죠. Şu an bu şekilde birçok ülke yine artmaya devam ediyor Atomi'nin girdiği ülke sayısı. 올해는 또 아제르바이잔이랑 모로코가 Bu sene 오픈된다고 합니다. 네. ne? Bu sene içerisinde ise Azerbaycan ve Morokko'nun açılacağına dair duyumlar aldık. 전 세계로 애터미는 뻗어나갈 거예요. Yani dünyanın her tarafına yayılacak Atomi. 전 세계를 타켓으로 여러분들이 글로벌 비즈니스를 할 수 있다라는 거예요. Yani tüm dünyayla iletişime geçip bir yerde bağlayıp global olarak iş yapabilirsiniz. 그리고 이 네트워크 마케팅 회사들이요, 스타 마케팅을 합니다. 잘 나가는 사람 한 사람을 띄워서 희망 고문을 해요. Diğer network marketing firmalarına baktığınız zaman sadece bir yıldız yapmak için, tepedeki kişiyi yıldız yapmak için uğraşırlar. 하지만 애터미는요, 100억 번은 한 명을 만들기보다는 1억 번은 100명을 만드는 전략으로 나갑니다. Ama Atomi ise sadece tepede bir kişiye trilyonlar kazandırmak yerine 100 kişiye milyarlar kazandırmak ister. 지금 시작하나 나중에 시작하나 결국에는 상한선까지 간다는 거예요. Şimdi başlasın ya da sonra başlasın hiç fark etmez. Sonuç olarak gideceğimiz yer aynı. 그래서 누구나 은퇴를 꿈꿀 수 있다라는 거예요. Yani bu kim olursa olsun emekliliği hayal edebilir. 자, 그러면 수당이 어떻게 발생하는지에 대해서 여러분들한테 알려드릴게요. Peki komisyon nasıl kazanıyoruz? 모든 제품에는 이렇게 PV, 포인트 밸류라는 게 붙어 있습니다. Bütün ürünlerin altında, fiyatların altında puanlar yazar, PV yazar. 이 PV를 기준으로 여러분들 수당이 계산이 되는 거예요. Bu PV'ler baz alınarak sizler komisyon kazanıyorsunuz. 오늘은 여러분들께 후원 수당하고 직급 수당 그리고 승급 프로모션에 대해서까지만 알려드릴 거예요. Bugün sizlere sadece genel komisyon, rütbe komisyonu ve master promosyonları açıklayacağım. 애터미의 매출은 나의 매출과 내 하부에서 발생하는 매출로 명확하게 나뉩니다. Atomi ise kendi kişisel puanınız ve alt kollarınızın puanlarıyla belirlenir. 여러분들이 내 아이디로 로그인해서 제품 구매하는 거는 나의 매출. Kendi hesabınıza girip alışveriş yaptığınız zaman sizin kendi satışınız oluyor. 근데 Kişisel satış. 애터미는 수당을 위해서 내 아래에 있는 파트너들 아이디로도 구매를 하거든요. Ama Atomi'de ise komisyon kazanabilmek için ekip arkadaşlarınızdan da alışveriş yapabiliyorsunuz. 그거를 하위 매출이라고 합니다. Biz bunlara alt satış diyoruz. 내 수당과 관련된 거는 나의 매출이 아니라 하위 매출을 통해서 나의 수당이 계산이 된다라고 생각하시면 돼요. Yani komisyonları kendi satışlarımızdan ziyade alt satışlarımızın kontrolüyle kazanabildiğimizi bilmeliyiz. 여러분들 애터미 쇼핑몰에 들어가 보면 나의 매출과 하위 매출이 딱 구분이 되어 있어요. Atomi'nin uygulamasına girip My Office'ime baktığınız zaman benim PV'm ve alt satışlarını görebileceğiniz, sağ ve sol PV'leri görebileceğiniz kısımlar var. 오늘은 간단하게 나 이 하위 매출이 내 수당하고 관련이 되구나라는 것만 이해하고 넘어갈게요. Bugün sadece alt satışlarınıza bakarak geçiş yapacağım. 애터미는 수요일부터 화요일까지의 매출이 3주 뒤 화요일 날 지급이 됩니다. Atomi'de ise çarşamba gününden başlayıp salı gününe kadar toplanan komisyonları 3 hafta sonra öder. 보통 회사에서는 월급을 주잖아요. 애터미에서는 매주 수당이 발생합니다. Normalde bir şirkete gittiğiniz zaman size aylık maaş verir ama Atomi'de ise her hafta komisyon kazanabilirsiniz. 그래서 아까 프랜차이즈 내 왼쪽 그룹에서 30만 PB, 오른쪽에서 30만 PB가 됐을 때 1,500리라를 받는 거죠. Az önce bahsettiğimiz diyelim ki bir franchising iş yaptınız. Sağ grubunuzda 300 bin puanlık alışveriş yapan, sol grubunuzda
300 bin puanlık alışveriş yapan olunca ne kazanıyorduk? 1500 TL değil mi? 회사에서는 나를 기준으로 왼쪽에 30만 PB짜리 물통, 오른쪽에 30만 PB짜리 물통을 준비해요. Şirket ise sizlere sağ kolunuzda 300 puanlık bir kova, sol kolunuzda da yine 300 puanlık doldurabileceğiniz bir boş kova verir. 그래서 내 아래에 있는 회원들이 하나씩 하나씩 구매를 할 때마다 이 통에 물이 찹니다. Bu yüzden sizin alt kollarınızdaki tüketicileriniz her ürün aldığında bu kovalarınız su gibi dolar. Böyle düşünün. 이 두 개의 물통이 동시에 땅 다 찰 때까지 이 물통은 비워지지 않습니다. Bu iki kovada belirlenen rakama gelene kadar asla boşaltılmıyor. 근데 이 물통이 두 개가 딱 찼잖아요, 동시에. Ama diyelim ki bu iki kovada aynı anda doldu ağzına kadar. 그러면 수당이 1,500리라가 발생이 되고 물통이 싹 비워져요. O zaman 1500 TL komisyonunuzu alıyorsunuz, kovalarınız boşaltılıyor. 이렇게 진행을 하다가 내 회원이 점점 더 많이 늘어났어요. Bu şekilde yaptıktan sonra üye sayınız da yavaş yavaş artmaya başlayacak. 그래서 이 30만짜리 통으로는 부족해. Ve bu 300 bin puan artık az kalıyor. 그러면 회사에서는 더 큰 물통을 줍니다. O zaman şirket size daha büyük bir kova veriyor. 그래서 매일매일 이 물통에 70만 PB의 매출이 발생하면 수당은 3,000리라가 발생을 하고 물통이 또 비워져요. Ve bu kovalarınız ise 700 bin PV'lik satışa ulaştığı zamansa sizlere 3000 TL veriyor şirket. 이렇게 매일매일 애터미에서는 후원 수당 정산을 하는데 매일매일 쌓인 PB가 쌓여서 30만짜리 물통이 다 찰 때까지 기다려준다는 거예요. Yani şirket her gün sizin kovalarınızda dolan aslında PV'lerinizi tek tek bakıp 300 bin puan ve üzeri kısma gelene kadar yani kriterlere gelene kadar puanlarınızı silmeyip beklediği anlamına gelir. 그리고 회사에서는 7가지의 물통을 준비합니다. Ve şirket size 7 farklı boyutta kova verir. 30만, 70만, 150만, 240만, 600만, 2천만, 5천만. 딱 7가지예요. 300 bin, 700 bin, 1,5 milyon, 2,4 milyon, 6 milyon, 20 milyon ve 50 milyonluk tam 7 tane boyda kovanız olur. 그리고 이 5천만 PB짜리를 넘어서는 거는 더 이상 큰 물통을 주지 않아요. 여기서 다 넘쳐 흘러요. Ama 50 milyon ve üzeri olan kovanız kova yok maalesef. Olduğu zaman taşıp o diğer şeyler boşa gider. Yani 50 milyonun üzerine alamazsınız. 여기까지가 상한선, 우리가 목표로 해서 달려가야 나갈 구간이라는 겁니다. Bu kısım ise kazancın sınır olduğu yer. Yani bizim ulaşmayı hedeflediğimiz yer. 누구나 다 할 수 있겠죠, 이거는. Bunu herkes yapabilir değil mi? 누구나 다 할 수 있는 거예요. 왜냐면 상한선이 눈앞에 보이잖아요. Çünkü herkes yapabilir. Kazanç sınırı gözümüzün önünde. Ne kadar kazanabileceğimiz şimdiden belli. 여기 있는 사람 다 같이 갈 거예요, 여기까지. Ve burada olan kişilerin hepsi buraya birlikte gideceğiz. 상한선까지 가면 1당이 3만 리라예요. Son kısma geldiğiniz zaman yani 50 milyon PV üzerine geldiğiniz zaman günlük alacağınız rakam 30 bin TL. 하루에 3만 리라씩 받으면 너무너무 괜찮지 않나요? Günde 30 bin TL almak çok iyi değil mi? 그래서 여러분들 나는 언제 저렇게 되지라고 생각하시는 분들 계실 거예요. Ve şimdi ben acaba ne zaman böyle olabilirim diye düşünenler olacaktır. 하루에 30만도 뜨는 게 어려운데 Her gün 300 bin yapmak da zor ama 저도 그런 시절이 있었습니다. benim için de böyle bir zaman vardı. 그러다가 멤버가 늘면서 세일즈 마스터 구간을 통과했고요. Ama daha sonra üyelerim arttıktan sonra 300 bin puanlara buldum. 로얄 마스터 정도 되면 600대 600이 넘어가는 구간이 돼요. Ama Royal Master olduğunuz zaman ise 6 milyon 6 milyonu buluyorsunuz. 하루 일당이 15,000리라. Yani bir günde 15 bin TL. 크라운 리더 정도 되면은 5,000대 5,000이 넘어갑니다. Crown olduğunuz zaman 50 milyona kadar ulaşabilirsiniz. 자, 이거는 우리가 꿈꾸는 여러분들한테 꿈꾸는 미래라고 알려드린 거고요. Bu bizim gelmemiz gereken hayal kısmımızdı. 자, 첫 번째로 이제 우리가 세일즈 마스터 첫 번째 직급 이제는 이 수당 7가지 수당은 후원 수당이라는 거예요. 매일매일 정산하는 후원 수당. Bu günlük olarak eşleşmelerden kazandığımız komisyonlar bizim genel komisyonumuzdu. Buraya kadar anlattığım genel
komisyondu. 다음은 직급 수당인데요. 첫 번째 직급, 세일즈 마스터는 애터미에서는 한 달을 1일부터 15일, 16일부터 말일 두 개로 쪼개서 이 기간 동안에 Biz 좌우 250만 PV를 달성한 분들한테 세일즈 마스터라는 직급을 줍니다. diyor. Ayın 1 ile 15'i veya 16'sı ile ay sonunda sağ veya sağ ve sol kollarınızda 2,5 milyon PV olduğu zaman Sales Master olursunuz. 이 세일즈 마스터에 달성을 하면 보름에 12,500리라 정도 받을 수 있어요. Ve Sales Master olduğunuz zaman 15 gün içerisinde 12.500 TL'ye yakın bir komisyon alıyorsunuz. 이 후원 수당하고는 별개로 보너스로 지급하는 거예요, 직급 수당을. Ve bu rütbe komisyonu ise az önce bahsettiğimiz genel komisyonlar hariç aldığınız komisyondur. 그럼 보름에 250 정도가 되려면 아까 30대 30 매칭이 몇 번 일어나야 될까요? 2,5 milyon 2,5 milyon 15 günde oluyor. Peki az önce bahsettiğimiz 300 bin PV kaç defa eşleşirse 2,5 milyon olur? 8번 일어나면 되잖아요. 8 defa olması yeterli olur. 그래서 후원수당 8번 12,400리라 더하기 직급수당 12,500리라를 해서 보름에 25,000리라 정도 벌 수 있는 구간이 이 세일즈 마스터라는 구간이에요. Yani 8 defa eşleşme yaptığınız zaman yaklaşık 12.400 TL'ye yakın genel komisyon artı o rütbeyi aldığınız için 12.500 TL'ye yakın rütbe komisyonu aldığınız zaman 2 hafta içerisinde 24.900 TL'ye yakın bir komisyon elde etmiş olursunuz. 이 수당을 계속해서 지속적으로 받는 사람을 오토 세일즈 마스터라고 합니다. Ve bu kısmı düzenli olarak yapan kişiye biz auto sales master diyoruz. 이 세일즈 마스터, 오토 세일즈 마스터까지가 우리가 첫 번째로 목표로 가야 될 구간인 거예요. Ve buraya kadar olan kısım yani auto sales master'lık bizim ilk hedefimiz olmalı. Gitmemiz gereken yer olmalı. 왜냐면 한 달에 애터미에서 한 5만 리라 정도 나오면 어쨌든 생계는 해결이 되잖아요. Çünkü Atomi'de bu auto sales master sürecine geldiğiniz zaman ayda 50.000 TL günlük yaşam için oldukça hatırı sayılır bir rakam. 그래서 이제 첫 번째 세일즈 마스터라는 구간은 좌우에 매출로 가지고만 만들 수 있는 구간이고 이 매출 직급 수당의 절반을 떼서 주는 거예요. Ve Sales Master'lık sadece puanlarla gidilebilen bir rütbedir. Ve şirket ise satışlarının yarısını Sales Master'lara verir. 그 이후에는 다이아몬드 마스터, 샤로노즈 마스터, 스타 마스터, 로얄 마스터, 크라운 마스터, 임페리얼 마스터까지 있는데 아까 이야기했듯이 내 밑에 있는 사람을 나의 밑에 있는 사람을 내가 세일즈 마스터가 되고 나의 밑에 있는 사람들을 세일즈 마스터로 성공을 시켜야 내가 그 다음 직급으로 갈 수 있는 구조로 되어 있어요. Bir sonraki rütbeler ise Diamond Master, Shenrose Master, Star Master, Royal Master, Crown Master ve Imperial Master. Bu rütbelere gelene kadar az önce bahsettiğimiz gibi kendi olan rütbemizden yani alt kollarımızdan başarılı olacak. Yani başarıya ulaştıracak kişiler olmalı ki bir üst rütbeye gidebilelim. 왼쪽에 두 명, 오른쪽에 두 명의 세일즈를 만들면 다이아몬드 마스터가 되고 Solda 2 kişi Sales Master, sağda 2 kişi Sales Master oluşturursanız Diamond Master olursunuz. 임페리얼 마스터까지 똑같은 구조로 되어 있습니다. Imperial Master'a kadar aynı mantıkla ilerler. 그래서 우리가 직급 수당을 어느 정도 받을 수 있는지 한번 보니까 세일즈 마스터 때는 보름에 12,500리라 받을 수 있다 했잖아요. Sales Master'ın rütbe ödemesi yani komisyon ödemesi 12.500 TL. 샤론 노즈 마스터 정도 되면 보름에 한 5만 5천 리라 정도 받을 수 있어요. 직급 수당 보너스만. Sharon Rose Master olduğunuz zaman 15 gün içerisinde ise 55.000 TL rütbe bonusu alırsınız. 근데 크라운 마스터가 되면요. 130만 리라를 보름 동안 보너스로 받을 수 있대요. Ama Crown Master olursanız 15 günde 1 milyon 300 TL kazanırsınız. 우리의 목표는 이 작은 목표가 아니라 이 크라운 마스터까지 다 갈 수 있다라는 그런 희망을 가져보는 거죠. Bizim hedefimiz bu küçük olanlar değil, Crown Master gibi büyük rakamlar olmalı. 그리고 제 때는 이 세미 세일즈 마스터가 없었어요. 제가 처음 세일즈 마스터가 됐을 때는. Ve ben ilk Sales Master olduğum zaman bu Semi Sales promosyonu yoktu. 근데 회사에서 250만까지의 구간이 너무 멀고 힘들다. 그래서 중간 단계를 하나 만들어야 되겠다 해서 150이 되면 한 달에 한 2만 5천 리라 정도 벌 수 있는 구간을 만들자 해서 만든 게 세미 세일즈 마스터예요.
Ama şirket ise 2,5 milyon kısa bir sürede yapmak zor olacağı için işleri kolaylaştırmak adına 15 gün içerisinde 1,5 milyon PV yapıldığı zaman ve bu ayda 2 defa tekrarlandığı zaman bir ayda 24 bin TL'ye yakın bir komisyon vermeye karar verdi. 이게 처음에 이제 에이전트로 회원 등록하면 에이전트로 시작했던 사람이 세일미 세일즈 마스터 구간을 넘어서 오토 세일즈 마스터 구간으로 가는 거예요. Yani ilk başta temsilci olarak küçük bir temsilci olarak başladıktan sonra daha sonra semisales sürecindense sales master'lık sürecine geçiş yapılıyor. 그래서 이제 각 직급별로 첫 직급을 달성했을 때 받을 수 있는 프로모션을 정리한 표입니다. Bu ise o rütbeleri ilk aldığınızda tek seferliğe mahsus alabileceğiniz promosyonlar. 직급 하나씩 알아볼게요. 세일즈 마스터는 세일즈 마스터를 달성하면 예전에는 제품을 줬는데 지금은 현금 13,200리라를 줍니다. Şimdi ise rütbelere tek tek bakalım. Sales Master'lıkta ilk başlarda ürün veriliyordu ama şu anda nakit para olarak veriliyor. 이 프로모션은 아까 설명했던 후원 수당과 직급 수당하고는 또 별도로 추가로 지급하는 보너스예요. Ve şu an bahsettiğim bu bonuslar ise az önce bahsettiğimiz rütbe komisyonu ve genel komisyon hariç ekstra aldığınız komisyon. 첫 번째 직급을 달성했을 때 주는 보너스라고 생각하시면 돼요. Ve bunları ise o rütbeyi ilk aldığınız zaman verilen hediye olarak düşünün. 자, 다이아는 두 명의 세일즈를 만들면 되는 직급이잖아요. 4만 리라 정도 됩니다. Diamond Master ise ikişer tane Sales Master yapmakla oluşuyor ve 40 bin TL'ye yakın bir komisyon alıyor. 샤론 노즈 마스터가 되면 5만 2천 리라 정도 주고 샤론 노즈 마스터 여행을 보내줘요. Sharon Rose Master olduğunuz zaman ise 50 bin TL'ye yakın nakit para ve seyahate gönderiyor. 이번에 그 이집트로 샤론 노즈 마스터 여행을 우리 그룹에서 3명이 다녀왔어요. Ve geçtiğimiz günlerde ekibimizden de Mısır'a birkaç kişi gitti. 3 kişi 너무너무 gitti. 행복한 시간을 보내고 왔더라고요. Ve çok mutlu zamanlar yaşayıp geldiklerini söylediler. 모든 여행 경비를 회사에서 지급해 주는 거예요. Ve bütün seyahat masraflarını şirket karşılıyor. 스타마스터가 되면 승급 보너스 26만 리라 그리고 4명의 여행권을 줍니다. Star Master olduğunuz zaman 260 bine yakın nakit parayla 4 kişilik seyahat tatili veriyor. 제가 달성한 로얄 마스터가 되면 130만 리라를 현금으로 주고 4명의 여행권을 주는데 이 여행은 그냥 갔다 오는 3박 4일 갔다 오는 여행이 아니라 10박 11일 동안 크루즈 여행을 갈 수 있는 크루즈 여행권을 줘요. Ve benim gelmiş olduğum Royal Master'lık rütbesine ulaşıldığı zaman 1 milyon 360 TL'ye yakın nakit para artı seyahate gönderiliyor ve bu seyahatte sıradan 3-4 günlük bir seyahat değil 10 gün 10 gecelik kruz seyahati. 그리고 크레딧 카드 5만 2천 리라 쓸 수 있는 권한 그리고 자동차 렌탈 비용을 추가로 지급합니다. Ve kullanabileceğiniz 50 bin TL limiti olan bir kartla bir de araç kiralama ücreti veriliyor. 자, 크라운 마스터는 960만 리라, 그리고 4명의 크루즈 여행권, 그리고 자동차를 렌탈할 수 있는 돈을 주는 게 아니라, 이건 이제 자동차를 그냥 주는 거예요. 그리고 매달 쓸 수 있는 크레딧 카드를 13만 2천 리라 쓸 수 있게 만들어주는 거예요. Ve Kral Master olduğunuz zaman ise 9 milyon TL'ye geçkin nakit bir para alırsınız. Yine 10 günlük bir kruz seyahat gemisi tatili oluyor 4 kişilik. Bu sefer araç kiralayabileceğiniz kiralama ücreti yerine direkt size ait bir araç veriliyor. Artı kullanabileceğiniz 130 bin TL limitli bir kart. 자, 우리가 대망으로 임페리얼 마스터가 되면, 임페리얼 마스터 금액 280만 리라, 그리고 4명 크루즈 여행권, 크레딧 카드 226만 4천 리라, 그리고 오피스에 오피스를 제공을 하기도 하고요. 기사님까지 딸린 자동차를 준다고 합니다. Ve hepimizin hayali olan Imperial Master'a ulaştığınız zaman ise 29 milyona yakın para veriliyor. Yine seyahat veriliyor. Artı kullanabileceğiniz kredi kartının limiti 260 bin TL olurken sizlere asistanlı kişisel bir ofis kiralama ücreti ve bu sefer yine lüks bir araç artı bu aracı kullanacak bir şoför ücreti. 여러분들 이 첫 직급을 달성했을 때 주는 이 승급 프로모션만 모아도 400만 리라가 넘는 거예요. 4천만 리라. Sadece Sadece o rütbeye ilk ulaştığında hediye gibi verilen ödemeler bile toplamda 40 milyon TL yapıyor.
그런데 오늘 제가 이 애터미의 마케팅 플랜에 대해서 여러분들한테 아주 빠른 속도로, 정말로 빠른 속도로 소개를 해드렸는데요. Ben sizlere bugün kazanç planını gerçekten çok hızlı bir şekilde anlattım. 다음번에 아주 자세하게 여러분들한테 다시 한번 소개시켜 드릴 기회가 아마 있을 것 같아요. Ve bir sonrakinde daha böyle yavaş ve detaylı açıklayabileceğim bir fırsatım olacak. 여러분들 이 마케팅 플랜을 가슴으로 이해를 하면요. 아, 내가 이 애터미 사업을 통해서 진짜 평생 동안 안정적인 소득을 얻을 수 있겠구나라는 것을 느끼게 되는 거예요. Kazanç planını gerçekten içten anladığınız zaman sonsuza kadar kazanabileceğiniz gelirin bu olduğunu gerçekten hissedeceksinizdir. 오늘 임페리얼 마스터까지 소개를 드렸는데 우리가 반드시 임페리얼 마스터까지 가야 성공이 아니에요. Ben bugün Imperial Master'a kadar anlattım ama bizler mutlaka Imperial Master olmalıyız ki burada başarılı olabiliriz anlamına da gelmiyor bu. 저는 지금 로얄 마스터인데 많은 분들한테 희망을 주는 그런 삶을 살고 있고 진짜 전 세계를 여행하면서 여러분들처럼 너무너무 좋은 사람들 만나면서 계속해서 돈을 벌고 있잖아요. Çünkü ben şu anda Royal Master'ım ve Royal Master olmama rağmen tüm dünyayı seyahat ederek, sizin gibi kişilerle bir araya gelerek ve sizleri başarıya ulaştırarak buna rağmen yine bu umut veren işi yapmaya devam edebiliyorum. 그런 경험을 여러분들한테 또 드리고 싶어요. Ve ben bu tecrübeleri sizin de kazanmanızı istiyorum. 여러분들도 할 수 있습니다. Ve sizler de yapabilirsiniz. 왜냐하면 팀 FC니까. Çünkü Team FC ile birlikteyiz. 네, 모든 분들이 성공자가 되길 바라면서 저희 강의는 여기서 마치도록 하겠습니다. Herkesin başarıya ulaşmasını dileyerek bugünkü sunumumu burada bitiriyorum. 자, 오늘도 가장 이쁜 포즈로 사진 찍고 퀴즈 하도록 할게요. Bugün de yine en güzel pozlarımızı vererek quizimize geçelim. 자, 홈베이 브이는 홈베이 그 공동 호스트를 안 걸어놨네. Bey gelince 자, hemen 일단 홈베이가 하는 동안 제가 빠르게 다들 포즈 유지하는데. 뉴스 끝나면 얘기해줘요. 제가 지금 올릴게요. 하고 있어요. 잠깐만요. Pozlarımızı sabit tutalım. 찍고 있죠? 자, 올렸고 칭칭. 미띠라고 합니다. 네, 빗띠. 자, 화면 삐띠. 공유할게요. 자, 채널에 링크를 올렸으니까 퀴즈에 참여해주세요. Kanala linki gönderdim. Katılım sağlayın. 이제 마케팅 플랜 강의는 1시간을 잡고 해야 될 것 같아요. 그런 것 같아요. Bundan sonra marketin kazanç planını 1 saat yapacağım diyor Dün Bey. 자, 여러분들 참여하는 동안 저희가 6월 달에 6월 6일 날 석세스 아카데미가 있습니다. 6 Haziran'da Success Akademi var Türkiye'de. 그 석세스 아카데미에 우리가 3월부터 승급했던 분들 승급 무대가 있어요. Haziran'daki Success Akademi'ye Mart ayından itibaren rütbe alan kişiler çıkacak. 그 승급자들을 축하해드리기 위해서 한국에서 많은 한국 리더들이 또 튀르키예로 직접 날아갈 계획을 하고 있습니다. Ve rütbe alan arkadaşlarımızı tebrik etme amaçlı Kore'den birçok sponsorumuz katılım sağlayacaklar. 네, 이 한국에서 제가 너무너무 아쉬웠던 거는 승급을 하기 위해서 여러분들하고 같이 너무너무 함께 고생을 했잖아요. Benim Kore'de en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi ise bu rütbeyi alabilmek için birlikte çabaladık. 근데 같은 자리에 없는 게 너무너무 아쉬웠어요. Ama aynı yerde olmadığımız için çok üzgündüm. 그래도 제가 내려와서 이 왓츠앱을 보니까 전부 영상으로 다 보시고 계셨더라고요. Ama ben sahneden inip dönüp baktıktan sonra telefonuma herkes videoyu izlemiş 너무너무 기뻤습니다. ve çok mutlu oldum. 그래서 저는 여러분들이 승급하는 무대는
보기 위해서 직접 튀르키예로 날아갈 거예요. Bu yüzden ben sizlerin çıkacağı o sahneyi bizzat görmek için Türkiye'ye geleceğim. 기다려주세요. Bekleyin beni. 자, 여러분들 지금 회사의 재고가 많이 부족하다는 그런 재고가 많이 부족하잖아요. Şu anda şirkette tükenmiş ürün çok fazla biliyorsunuz ki. 그 재고 부족 현상이 왜 일어나는 것 같아요? Peki neden sizce ürünler bu kadar çok tükenmiş durumdadır? 회사의 매출 성장 속도가 정말 우리가 상상했던 것보다 더 빠른 속도로 성장을 하고 있다고 해요. Çünkü şirketin kazancı yani satışları tahminlerden çok daha fazla bir şekilde büyüdü. 애터미의 글로벌로 뻗어 있는 전 세계 60개 국가 중에 튀르키예가의 성장 속도가 지금 1등입니다. Şu an 60 tane ülke içerisinde Atomi'de satışlarda Türkiye birinci sırada. 그만큼 우리가 빠른 속도로 성장하고 있다라는 증거고, 여러분들이 이런 제품의 재고가 없어서 못 사는 거는 재고가 없어서 내가 뭘 해야 되노가 아니라 와, 회사가 진짜 성장하고 있구나, 정말 제품이 잘 팔리고 있구나라고 참 좋은 현상으로 여러분들 생각을 해주시면 좋을 것 같아요. O yüzden sizler de ürünlerin çok fazla tükendiğini gördüğünüz zaman hani bunu niye böyle olduğunu söylemek yerine demek ki doğru bir şirketteyim. Ürünler o kadar iyi ki ilerliyoruz ve büyüyoruzu düşünerek buna yorumlayın. 재고는 반드시 채워질 것이고 더 좋은 제품들이 계속해서 튀르키예에 입고가 될 겁니다. Stoklar mutlaka güncellenecek ve çok daha güzel ürünler de Türkiye'ye sürekli gelmeye devam edecek. 퀴즈 시작하겠습니다. Quiz'i de başlatıyorum. 자, 오늘 강의를 잘 들으신 분들은 다 맞추실 수 있을 거예요. 8문제입니다. Sunumu bugün dinleyenler yapabilecekler. 8 tane sorumuz var. 자, 첫 번째 문제입니다. Birinci sorumuz, Atomi'nin en çok vurguladığı ürün ilkesi hangisidir? 자, 애터미의 네, 절대 품질이죠. Evet, mutlak kaliteydi. 자, 다음 문제입니다. Dönüştürür. 너무 쉬운 것 같아요. 자, Çok kolay. 네. 자, 다음 문제. Hangisi Atomi franchising işinin özelliği değildir? 자, 어떤 애터미 프랜차이즈 사업이 뭔 뜻이에요? Atomi'ye 없는 특징. 아, 애터미 없는 특징. 예. 그거. 네. 이게 4번 이게 뭐예요? 육색 마슬라직. 큰 그거 뭐죠? 가입비, 유지비 이런 거. 네. 다음 문제 넘어갈게요. 가입비. 자, 네. Sağ ve sol tarafta 300.000 PV eşleştiğinde oluşan komisyon ne kadardır? 자, 30만 매칭 시키면 코미션 얼마였죠, 아까? Ne kadar demiştik az önce 300'ün eşleştiği zaman? 아마 다 맞추실 것 같아요. Herkes bilecek. 네, 거의 다 알고 계시네요. 자, Neredeyse herkes biliyormuş. Atomi hangi pazarlama sistemini kullanır? 네. 아토미는 어떤 시스템일까요? Hangi sistemde? 아, 이 용어를 제가 오늘 설명 안 했네. 그쵸? 네. 그래도 다 맞추실 거예요. 네네. 근데 질문이 딱 좋은 것 같아요. 네, 바이너리 시스템. 뭐요? 자, 두 줄만 하는 바이너리 시스템입니다. İki kol yapılan binary sistem. Atomi global sisteminin özelliği nedir? 아토미 글로벌 시스템의 이거 쉬운 문제인데 답을 어려우니까 헷갈릴 거예요, 아마. 그렇죠. 네.
네. Doğru. 첫 번째. 자, Evet. 자, 일곱 번째 문제. Sorumuza geçiyoruz tekrar. Yedinci soru. Sales Master'ın başarı şartı nedir? 15 gün boyunca sağ ve sol kolda ayrı ayrı kaç PV'ye ulaşılması gerekir? 자, 세일즈 마스터가 되려면 보름 동안 얼마의 PV를 올려야 세일즈 마스터가 될까요? 네, 좌우 250만 PV입니다. 이게 Sağ 헷갈리죠? ve sol 2,5 milyon, 2,5 milyon. 네. 마지막 Sudan 문제. önce. Sonuncu soru. Atomi sponsor komisyonunu ne zaman ödenir? 스폰서 커미션이 제네럴 커미션이에요. 제네럴 커미션. Bu genel komisyon, 아, sponsor komisyonu değil. 제네럴 커미션. Kopya ver. Çarşamba. 그렇죠. 매주 3주차 음. 화요일 날 지급이 되죠. 네, 자, 잘 끝났고요. sorulmuş. 시상대 오늘 누가 우승을 했는지 한번 알아볼게요. Bakalım kimler kazanmış. 네. 준 팀의 하젤, 메르핀, 앱사니 팀의 쉐이다 뉴 한님 축하드립니다. Tebrik ediyoruz kazananları. 네. 자, 여러분 오늘 긴 시간 동안 줌 미팅 참여해 주신 분들 너무너무 반가웠고요. 여러분들이 반드시 또 애터미를 통해서 힘찬 한 주 보내시고 다음 주에 더 좋은 내용으로 여러분들 찾아뵙겠습니다. Uzun saat boyunca hepiniz burada oldunuz. Herkesin emeğine sağlık. Önümüzdeki hafta daha iyi içeriklerle tekrardan görüşmek üzere. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Güle güle. Bye bye. Seni seviyorum. İyi geceler. İyi geceler. İyi akşamlar.